Assalamualaikum teman-teman, jangan lupa tekan tombol subscribe dan lonceng. Halo semua. Halo, selamat pagi. Kali ini Asraf sama kakak mau unboxing lampu warna-warni Asraf. Yeay, ini tereng. Silakan dibuka. Oke, dicoba kakak. Ayo dibuka. Nyala nggak ya? Coba. Ada colokannya. Nyam nyam nyam. Mana, Dek? Ayo dibuka coba. Buka di Mam. Ayo, lampunya nyala nggak? Buka dulu. Oh iya, nanti buka dulu itunya. Colokannya disambungin, iya. Colokannya disambungin. Udah. Kita coba yuk, Asraf. Yuk. Kita coba yuk. Nyala enggak ya? Hai teman, sudah selesai bukanya. Ayo kita coba. Ayo coba. Coba. Wih, taruh di meja, Dek, taruh di meja. Jangan. Ya, matiin lampunya. Udah jadi, Sap. Udah. Bagus. Ada tuh, Dek. Udah bisa. Taruh meja sini. Ada nih tuh. Oh ininya. Yeay. Lampunya udah jadi. Bagus. Kita taruh di tempat yang ini kurang panjang. Jadi lampunya tuh. Bagus. Ada bintang sama bulan. Dadah, sudah selesai. Adek dadah dong. Wih, dadah. Dadah.